Ya es tarde. Vamos a comer. Aba, may Espanyol. Ano ka mo dyan? Baliw lang. Walang pakilamanin. Hablar Espanyol? Si. Simurahan kong alang-alam mo dyan eh. Tingnan natin yung yabang mo. Go! Ano sa Espanyol? Ang good morning. Buenos dias. Good afternoon. Buenas tardes. Good evening. Buenos Aires. Tanga ko. Bansa yun eh. Huh? Sabi ko na eh. Puro hangin naman ang utak mo eh. Bansa pala yun. Magaling kang kupal ka. Gago!